Ikot mo pa kayo muna. Like mo ba? Tita Joy. Hello. Hello, Tita Joy. Hello, Tita Joy. Bayaw Sager, magpagaling ka. Hello, Tita Sager. Hello, Tita Sager. Hello, Tita Sager. Ingat kayo lagi. Ingat kayo lagi. Bayaw Sager, pahinging kwarta. Oh. Ay. Hello, Tita Sager. Pagaling ka dyan. Pagaling ka dyan. Hello, Tita Joy. Lola. Mga dalaga na kami. Hello, mga dalaga na po kami. Sabi mo, Tita Joy, hello. Ang bigat mo. Ba yan? Sabi mo, Tita Joy. Sabi mo. Hello, Tita Joy. Tita Joy. Tita Sil. Tita Sil. Marcel. Tita Sager. Tita Sil. Takpan yung ano. Saan mo kasi? Ano ba yan? Saan? Oh. Ay, wag na tama na. Hindi mo naman hawakan sa isa lang. Salang. Balik na natin. Hello, Tita Sager. Hello, Tita Joy. Ayun, Ay, ikaw na. Tita Joy dati, Tita Joy. Kulang na. Tita Sil. Mga blessing naman ito. Panurin naman mama yun. Tita Sil. Sabihin mo, Tita Sil. Tita Sel. Ayun. Tita Sel. Kumusta kayo dyan, Lola? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo ba? Diyan ka san, oh. Dahil kayo dito. Diyan ka san. Lola. Tawag si Lola. Ate. Lola. Tito Sager. Magpagaling ka. Baba, ingat kayo lagi dyan. Ingat kayo lagi dyan. Kamusta kayo? Ikaw na lang. Tita Joy. Risha. Tawag siya. Tita Sil. Tita Sil. Ano meron ka? Ay, Tita Sel na? Tita Sil. Tawag mo nga Tita Sil. Kanta ka, kanta bilis. Ayala. Kanta na. Kanta na. Wawawi. Kanta na. Wawawi. Kanta ka, kanta bilis. Wawawi. Bakit? Ang gula. Ang gula. Tita Sil. Tita Sil. Salam Wawawi. Wawawi. Sinasadya daw. Ito. Wag mo na natin ibigay.